Heboh, burung apa? Emang kenapa bang, ngapain? Ada film baru nih John Jenner. Emang siapa bae yang main? Oh itu ya, yang mainnya orang baru-baru aja. Gue milu. Woi, pada kemana? Tungguin gue dandan dulu. Ya lah, dia mah. Lele, siang bae. Iyalah, yuk, ayo tonton. Buruan. Ayo. Gue ditinggalin. Mondar mandir sambil bawa ketel, membeli bubur, belinya di Seruan. Kami hadir di Jiun Channel untuk menghibur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa? Lah lu segala nanya pakai ada apa? Gue lagi utang lah. Ih, empok, emang lu ngeliat laki saya belum pulang-pulang? Di pakai juga udah keluar duit kok, saya mah. Pokoknya gue mau tahu, gue tarsok gue udah capek, gue bayar ojek, gue bolak-balik ke sono ke sini, gue Ih, lebaran. salah siapa naik ojek? Emang nggak tuh gue udah bisa tuh jalan? Udah capek lah, gue pikir lu mau bayar utang kali. Pok, kalau laki saya udah pulang juga, saya bayar tuh utang ke laki saya aja belum pulang-pulang, malah tahu busraknya tuh laki. Pokoknya gue mau tahu lah, mau laki lu mau balik ya mau ora, pokoknya gue urusannya sama lu, utang bayar sama gue buru-buru. Bodo Putar amat. baik gue mah kalau bulanin lunas mah. Pok, diperter kek, diperketat kek, emang kalau belum ada, bodo amat, lu pikirin. Udah deh Pok, pulang sudah Pok. Ngapain sih, ntar kalau nungguin laki saya pulang, 2 hari, 3 hari lagi udah laki saya pulang, ntar saya bayar semua, kalau perlu gue beli itu semua. Lah lu ngusir gua. Lah, empok. Udah gede banget saya empok. Ah, bisa. Urup juga gua yang gedek nagih ke lor dapet-dapet. Udah, Pok, Dasar lu. pulang, Pok, pulang. Ngapain sih di sini baik lah. Bosan Kapan saya. gua minjemin duit sama lu? Bodo amat. Aduh, mana nih gue nyari duitnya ya? Gelokan amat gue nih pulang kagak bawa duit. Mana bini gue mah jelek juga belagu lagi. Kudu hasil we gue pulang itu bawa duit. Yang mantap gue bingung itu. Kalau udah begini mah kemana gue nyarinya nih? Hah, iyalah. Apa nih gue ya tadi? Aduh, kalau begini nih malah harus punya WC ini di rumah. Berak mencret. Pusing gue begini nih. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Ya. Ayo. Waalaikumsalam. Siapa yang manggilin? Orang lagi berak. Ada apa emangnya? Oh, tapi ada suaranya di mana ya? Oh, ono mah. Pak RT, ada apa nyariin saya? Pengen berak bareng sama saya sini. Oh, ora, gua mau nawarin sepiteng sama lo. Lo udah punya sepiteng belum? Emang orang ngeliat Pak RT, lo tahu saya lagi berak di helikopter. Namanya sepiteng ya kalau emang ada apa pemerintah, ya mau saya daripada saya berak begini diliatin orang. Ya udah sini aja kita ngobrol. Ya udah Pak RT duduk dulu sana. Saya mau cebok dulu, lo kan saya mau pejeng. Kan saya mau pejeng depan Pak RT, Pak RT nafsu sama saya. Terus sana duduk. Buset, najis gua. Lu tungguin sana lah. Ya iyalah, ngajakin ngobrol nungguin orang berak. Ih. Apa gua kagak salah lihat apa? Kenapa sih ayah? Ih, iya bener orang salah. Bang, ngomong-ngomong saya mau nanya, abang lakinya Ayo? Kalau iya, kenapa emang? Lah romannya galakan lu, Bang. Gua mau nanya sama lu, kebenaran nih, si Ayo punya utang udah lama banget orang bayar-bayar, kebenaran ada lu. Gua mau nagih. Tagih sono sama orangnya. Ngapain nagihnya sama gua? Kan lu lakinya. Ya wajar lah kalau gua nagih ke lu, romannya galakan lu. Lebih nih gua yang make duitnya, ngapain nagihnya sama gua? Pugo gua juga lagi puyeng ini, mikirin pulang kagak bawa duit. Lah itu mah urusan lu. Gua mah orang mau tahu. Gua mah yang penting bini lu, utang lu, bayar sama gua. Kalau gua belum ada duit lu mau apa? Orang lu, orang bini lu. Penuhung gua nulungin lu, sama bae gua nulungin anjing kepelan. Dasar. Udah orang-orang lagi dah gua pinjem duitan lu. Dasar orang udah keterimanya ditagih, bukannya gua yang galak malah dia yang galak. Udah, jangan-jangan lagi dah nolongin orang susah. Rodok dongan. Kaki lu wadon lu. Kalau lanang lu, gua kempit lu. Orang tahu-taunya gua lagi puyeng apa. Dateng main serotok bae gua, ditagih utang. Lu. Ini nih, tadi gua lihat lu kan merek masih di jalan. Iya. Gua menawarkan sama lu sepiteng, ya. Iya. Jadi kalau lu mau, gua minta fotokopi KTP sama kartu keluarganya. Fotokopi KTP laki saya, apa sayanya nih? Ya, laki lu atuh sebagai tuan ini apa, kepala keluarga. RT, kalau yang laki sekarang kan punya, Ya. Tapi ada juga laki yang pertama sama yang kedua, ada tuh kakaknya. Udah KTP yang suami yang kedua be lah, kalau jadi apa-apa yang penting jadi lah. Ngomong-ngomong pakai duit orang Pak RT? Ora, ini mah program pemerintah. Alhamdulillah kalau begitu mah. Karena kalau banyak ada duit, saya mah laki saya tahu dewek, mana orang bagi-bagi duit sama saya. Padahal juga dari orang saya mah. Ya, gue juga tahu nih kalau pakai duit mau ketahuan ke elu. Saya ketahuan miskin deh Pak RT. Iya. Udahlah, gue pulang lah. Ngomong kemana aja lah, ke tempat yang lain dulu ya. Oh iya Pak RT, makasih. Ya. Tahu? Kok bisa, Bang? Ini si Ayo, ini si Ayo. Bang, kemarin cari bininya, udah ketemu belum? Bagian amat. Ntar juga gua balik. Biasa aja Bang, jangan ngegas begitu. Kasihan no, si Ayo cari baik, anak banyak, capek dia ngurusin. Emangnya anak banyak boleh gawean gua? Dari gua juga belum dapet. Nah Bang, kalau orang mulai begitu, kalau demen sama emaknya mah apa anaknya juga kudu sayang. Tanggung jawab. Iya, tanggung jawab lah. Udah pupuk, main pergi dah. Buyung-buyungin pala saya doang. Udah, pergi aja lah. Itu orang dibilangin marah-marah. Ih, Assalamualaikum. Pulang lu, inget sama gua. Pulang nyeruntul bae kayak kebo. Gua dianggap apa? Tunggak. Orang punya bahasa basi, punya laki. Ih, amit gua punya laki kayak begitu. Sekarang mah kalau dia orang pulang lagi bodo amat lah, mendingan gua jadi janda, kali enak. Weh, lu nggak masak loh? Lah abang segera nanyain masak, ngerasa ngasih duit orang ke saya bang. Gua pulang kagak dimasakin. Makanya lo, kalau gua pengen betah di rumah, lu masakin gua yang enak-enak. Ah, dasar lu bini lu sama laki nggak ada hormatnya lu. Bang, lu ngomong apa tadi? Gua pengen denger lagi omongan lu bang. Coba sekali lagi ngomong. Coba lu ngomong sekali lagi ngomong gitu lu. Gala gua bini kurang apa gua? Begini-begini lu. Emang selama ini lu ngasih duit sama gua? Ya seenggaknya kalau walaupun gua nggak ngasih duit juga, lu usaha dari mana kek, lu minjem-minjem biar gua seneng, lu masakin gua yang enak, kan gua betah di rumah. Amat gua udah nganuin laki orang kasih duit sama gua, dikasih apa gua sama lu? Amat gua punya laki kayak lu. Mendingan lu pergi dah dari sini. Ah, gua tahu begitu mah gua males gua nikahin lu, keduhung gua. Lah, saya juga nyesel bang kawin sama abang. Ngarah apa saya? Nyesel banget saya di dangdut kenal sama abang. Ya udah ntar gua pulangin aja dah. Gua males debat mulu sama lu, pusing gua. Bang, ilokan gua yang udah pergi dari rumah ini kan lu yang numpang dari rumah gua. Ya udah, gua mulai besok nih, gua beresin semua pakaian gua. Bodoh amat, lu mau barang-barang lu yang ada bawa angkut sono, orang pengen gua ngurusin sama lu. Bang, lu mencari barang gua, emang lu ngerasa ngebeliin barang gua? Kurang ajar lu. Bodoh amat. Setan lu. Buset deh lu, bener-bener lu kurang ajar amat sih lu. Udah bang, dari mana lu? Pulangin gua. Apa yang dipulangin? Emang lu orang pakai barang gua? Gua tuh gua kasih duit. Enak banget lu. Orang mau tahu. Pak. Kenapa? Si Ayo lah. Ngomongnya sama lakinya. Lah, tadi gua nggak ada apa-apa ke sono. Sedap, kenapa lagi ribut aja no. Kita takut nih. Pergi, pergi rumah gua. Maksud Ngapain lu? lu? Iya, kamu pergi. Udah orang senang sama lu. Gua tabun lo. Tabun. Ah, lo ngusir-ngusir gua lagi lo. Emang Apaan gua lu? salah? Rumah-rumah gua. Udah. Bang Pak RT. Udah, ya pada ribut. Ampun, Pak RT, urusan rumah tangga Istighfar saya. ya, istighfar ya. Apa-apa, gua juga ini sebagai anggota PPA. Ah, ibu. Saya udah gimana, Bu? Ada laki. Kemarin kan gua udah bilang sama lu yo. Lu nyari laki kudu yang bener. Itu juga udah bener banget kok kata saya mah. Iya sih, Sekarang nyatanya mana galak ke lu. Iya. Kalau ada gedenya doang itu. Udah, gua sebagai anggota PPA itu perlindungan anak dan ibunya. Bukan masalah begitu, Pak RT. Ini urusan rumah tangga saya. Bener Jangan urusan ikut rumah campur. tangga lu. Tapi kalau ada kekerasan itu bisa menyangkut hukum. Gua urusannya di sini. Kerjanya kurang ajar sama saya. Iya, makan kurang ajar juga harus kita omongin baik-baik, jangan ada kekerasan begini. Gimana sini kok, pada saya pada habis ini kok. Istighfar, istighfar. Ini kayak keberikan kok, udah apa pada laki saya pertama ini kok. Bisa begitu, Pak RT. Pak RT nggak tahu saya. Gua tahu lu, makanya gua mencegah kekerasan dalam rumah tangga. Udah diam aja, Pak RT lah. Gua nggak bisa diem, gua kan sebagai inian PPA-nya di sini gua. Ah, ini mau urusan saya. Ya urusan lu jadi urusan gua juga. Kemarin gua udah bilang sama lu, lu nyari laki kudu yang bener. Jangan ngarang gedenya doang. Ini macam apa itu, Pak RT? Kurang ajar sama saya. Ah, Ya udah sekarang begini lah, lu pergi lah. Apa gua terakhir maling lu kalau begitu lo? awas lu ya, ntar lu. Udahlah, lu pergi aja atau gua terakhir maling juga lu sini lo. Yo, udah, laki lu gua udah usir lu pergi dia no. Lu ada yang dikebuka lo? Orang PRT, cuman barang saya nggak habis. Kali lu ada yang dipukul, ada apa yang dipukul badan lu apa-apa? Orang PRT, cuman barang-barang saya nggak habis. Bagian barang-barang saya nggak habis mah. Tadi saya beli lagi yang baru. Ya udah tuh kalau begitu mah ya. Iya. Itu mah urusin mah ya. Iya, Ini makasih urusan dulu. PRT. Iya. Iya, udah, pulang. Ya udah sekarang udah beres nih sama Pak RT, kita balik ya. Iya, Pak, makan banyak ya, Pak. Iya, kalau ada apa-apa itu bilang. Iya, Pak, makasih Iya, ya. Telepon ya. Iya, sabar, sabar. Eh, gue milu. Woi, pada kemana? Tungguin gua dandan dulu. Ya, lah dia mah. Iyalah, yuk, ayo tonton. Buang. Ulang-ulang, jangan Pak ngomongnya. Jangan ngomong. Satu. Bang, ngomong-ngomong saya mau nanya. Ini ngabok. Abang lakinya Ayo kan? Iya. Cut. Ya, emang. Oke, si Ayo. Ngapa emang? Ulang, ya. Bang, kan lu lakinya. Coba aja kan lagi udah bini lu. Dua, tiga, yuk. Kan lu lakinya wajar lah gue lagi ke lu. Emang susah lu. Lah, udah ontong-ontong. Ulang-ulang. Emang dasar orang Ulang-ulang, kurang marah, Pok. Ya, satu, dua, tiga, yuk. orang bininya orang. Salah. Jangan. Oh, aku mau nawarin sama lu, Kiteng. Mau lu Kiteng belum? Bukan PRT. Ulang. Yaudah sini, kita ngobrol dulu ya. Udah, diam dulu. Lu kok lagi di Gocap 3 minggu, hidup dari mana lu? Pulangin duit gua. Apa yang dipulangin? Apa lu orang pakai barang gua? Nah, kemarin kan lu gua kasih duit. Apaan? Enak banget lu. Orang mau tahu.